magan. What? Yung klongonon. Bakit? Ano pala yung Klongonon paggabi na buang. Hello, Klongonon. Yung klongonon. Fio, Klongonon. Klohana ko. Klohanatom. So, bleewe ni Klongonon mag-shot gay with Teacher Jess ka began ni kaibigan to iyo Tabunag. bunag and burara. Klohanatom to iyo aga mag Klohana tam tumibusan. Klohanatom tumibasan so betom ni Sumahal to. sumahal tom and Katam secret. mika tom sakrit. Okay. Okay, Goodbye. goodbye. No, kinofo ko mag-goodbye. So, vegan ka ma'am lang. Nag-practice go tiduray but kago mag-bash vegan. Sige na. Teacher Jess mag-turo vegan mag-tiduray, no? So, bleewe, naga-shot gay naga-shot game Teacher Jess. Oo. But always close sa katagay Teacher Jess dayaan ng vegan. Haye, kadagpag manubok ka lang. Dayanak, vegan. Ay, nagpula-pula na to, wala na. So bleew drunk gay like molon ka olon gay. What? Yun yung turo mo sa akin. Molon ka begay Teacher Jess bleewen eh. Ayan si Teacher Jess niyo. Busy ako. Wow. Everyone kago magbash, hey? Began ni nag-learn go. Anong how to speak? Kaatide. Kaati de kabro ka taduray ni. Okay? So, fio bagay mo yag. Fio tamagan. Wait, what if the song was in Tagalog? Ano magan? What? Yung klongonon. Hindi ako nagsatumba. Hello everyone. Ano ka? Good morning. Hello, good evening. Hello, good evening. So, mabalaan nila na paghubog ang isa ka tao. Amor na ang imong nga style. Hoy! Lagi mo ako, guys! Gaga si Jessie! Betong molon, gay, olon, bleewe ni. Pataka ka nito. Mambal mo. BM ka, magturo, vegan, magtaduray, hey? Tuturuan mo rin ako magmanubo. Ano yung yun? lasing na kami. Hubog ka de. Okay. Ano? Hindi pwedeng sabihin na hubog ka. Dapat, hubog ko. Ikaw hubog. Hubog, Hubog si Ma'am lang. Nda!
Hubog. Okay, sige. Okay, gatulo laway ko. Okay, gatulo laway ko. Sabihin mo ganito, Jess. Ano? Ikaw manubo. Ako taduray. Go. Parang, Kago magbas, Megan. Kaya dumago ni manubo. Jessie, sige go magmanubo ka. ano mo ang wag kang uibas? Yakagbas akan. Ya kagbas akan kag na matuego sumnubo yak Dapat manubo. ya ka agba ya ka Itiduray ko. Kago magbas, bes. Jessie ni ya ka agbas nagatuwa no magmanubo. ya ka agbas ma'am lang ako hindi na matuego kwa Damatiig. na matuig Agmanubo. agmunubo Yeah. iya Ikaw, ini pa, last shot kaya si Jessie, inami ka na. akan da Maghurot ke, mag-atiyan gay ka. agkwata aghati-hati Tunga, gamsaan. ang hati-hati ta iya Ago, tiyan, Jessie, tadi na mo vegan. anong tadi na iwanan pledo no de anak buang-buang man siya Ah, wala na